Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим ӕмӕ Цӕгат Кавказы паддзахадон академийы ректор Руслан Кочкаров бафыстой бадзырд нӕ дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны хсӕн ӕмкуысткӕнынады тыххӕй. Цытджын церемонийы хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов ӕмӕ Российы Федерацийы Советы Федерацийы ӕхсӕнадӕмон хъуыддӕгты комитеты делегаци Сергей Цековы сӕргълӕудӕй, Хъӕрӕсе-Черкесийы делегаци, нӕ парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан, депутаттӕ ӕмӕ университеты ахуыргӕнджытӕ. То, что мы собрались, то, что мы сегодня будем подписывать, это очень хорошо, нормально. Это, в конце концов, нужно для наших детей. Поэтому нам всем большое спасибо. Мы будем и дальше помогать по возможности. Какие предложения, вопросы будут, мы вместе будем решать. Тедеты Вадим банысан кодта ацы бадзырды ахсджиагдзинад ӕмӕ раарфӕ кодта уазджытӕн. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Марат Кулахметов куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы бадзырд ног фадӕттӕ гом кӕны нӕ университеты раз. Цӕгат Кавказы паддзахадон академийы ректор Руслан Качкаров банысан кодта, куыд сӕ университет республикӕйы ахуырады къабазы ахсы зынгӕ бынат. Сегодня в Академии обучаются представители более 40 субъектов и стран СНГ, и дальнего зарубежья. Сделал для себя открытие. Сегодня Юго-Осетинский университет государственный оказывается в буквальном смысле, мы себя тоже позиционируем как опорный вуз Карачаево-Черкесской республики, но вы просто превзошли все ожидания. Сегодня это университет, который стал центром культуры, центром развития, центром, ну, всевозможной направленности подготовки для не только, я так думаю, молодых людей, которые здесь обучаются, но и для всей республики. Кӕронбӕттӕны уазджытӕ ӕмӕ фысымтӕ ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодтой ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийӕн балӕвар кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Гайты Аннӕ Коцтайы информацион рауагъд абон.